Blague kely tsika. Aha! Juste blague. Izay tsy mianatra tsara tsy mahazo kote amin'ny tady asiny tsy mahazo koa eno manaraka farany koba ide. Izay mianatra tsara mahazo kote no mahazo bonbon sucette tseto tsara bonbon sucette non party mitseto sa non party bonbon sucette mamy. Mitseto tsara non party tseto tsara non party bonbon sucette bonbon sucette. Non party bonbon sucette. Izay mianatra tsara